Wilson Varela przed XTB KSW 93. Witamy serdecznie Wilsona i najlepszego freakfightera w Polsce, Reda Ernesta Iwandę. Dzień dobry. Bonjour, bonjour. Dobra, bonjour. Bonjour, dobra, bonjour. Ważenie i waga poranna 71 w pierwszej próbie. Było problemów trochę z tą wagą, z czego one wynikały? Czy to nie były problemy, czy po prostu naturalnie tak to jest, że czasami ta waga stoi lepiej, a raz gorzej? Ce matin, tu as eu un petit retard, tu avais les 200 grammes en trop Oui, là. oui. Ça arrive, c'était quoi? C'était dû à quoi? Alors c'était dû à ma balance. Jamais de la vie, moi je raterai une pesée. Je suis professionnel, c'est mon travail. Ouais, you know what I mean. Jamais de la vie, je raterai une pesée. Parce que moi je suis un vrai pro. C'est ton travail d'être au poids. Tout simplement par respect du public, l'organisation, de tout le monde. Enfin bref. Et c'était juste ma balance en fait. Elle est trop dure, elle est un peu sévère. Elle prend entre 300 et 400 Tu l'as acheté à grammes. Tati à 4 euros, vas-y, Non, dis la vérité. je l'ai acheté à 200 euros la balance. Putain. Elle mesure tout, le poids, le machin, l'hydratation, oui. Ok, je croyais que c'était une Et balance fit de... track. If you don't know, non, fit track. Ok. Yeah. Et j'ai fait le matin même, je me suis pesé. Hier, du coup j'ai fait la différence entre la balance d'en bas et la balance d'en haut. Ok. Et je dis ben c'est 500 grammes. Donc Ok. si je suis 500. 500 Ok. grammes. Donc ok. Et donc avec mon coach on s'est dit ben c'est 500 grammes. Donc si je suis à 60 on va dire 11 3 Ouais. donc je serai au voilà, poids. tout sera Voilà. bon, voilà. Et donc c'était ça sur la Voilà. balance. Sauf que en fait comme ils ont changé la balance vers le bas. Ouais, je savais pas ça. Donc oui, ça a bougé. Donc forcément ben, Ah, je parce pense à qu'ils la l'ont déplacé, oui, changé, ils l'ont déplacé. voilà, ils Ok, vont le ok. déplacer. Donc forcément, bah, ça a dû décalibrer un peu la balance. Donc quand je suis arrivé, ben, j'étais propre. Je dis, mais 200 grammes, mais qu'est-ce qui se passe là? Et ben, je suis parti au sauna, 5 minutes et voilà, basta, causé. Kupił swoją, jak się mówi, maszynę do ważenia. Swoją wagę. Myślałem, że na początku jakąś, zapytałem go, czy za 3 euro, wiesz, w jakimś Pepko, czy coś. Nie, właśnie bardzo drogą, kurde, kupił. I wczoraj wieczorem poszedł na tą, że tak powiem, KSW i na swoją i było 500 gram różnicy. Więc wiedział, że jak będzie miał tyle i będzie tyle, no to odejmuje, czy cokolwiek jest 500 gram. Tylko że prawdopodobnie jak wzięli wagę tą KSW, tą prawdziwą, tak, z góry, bo była przecież na górze, na dół, czasami takie wagi się kalibrują no wiesz o co, coś się tam... Tak. No i kurde, na swojej wadze rano wszystko jest dobrze, no a ja na tej wadze właśnie musiał się coś skalibrować, zdekalibrować, było 200 gramów różnicy, poszedł na 7 minut do tej te mini sauny, że tak powiem, no i wrócił i wszystko było okej, nie? Także on zawsze wagę robi i tak dalej, to był tylko problem właśnie tych dwóch wag, nie? Marian wczoraj w wywiadzie mi powiedział, że no, nie będzie zaskoczenia, będzie walka w stójce. Czy cieszy Cię to, że będziesz mógł się z nim skonfrontować w stójce, czy myślisz, że Cię podpuszcza, no i wyleci z oboleniem z szatni, jak to się mówi? Marianne, dans son interview avec lui hier, il a dit qu'il va aller au stand-up avec toi. Est-ce que tu penses qu'il dit ça à tout le monde, il fait le malin et première seconde, il va te rentrer dans les pieds ou il va vraiment aller dans le stand-up? Bah, j'espère bien qu'il soit un homme de parole, qu'il dise les choses. Sinon, ça sert à rien de dire ça et faire l'inverse. Parce que moi, de toute façon, je m'attends aux deux. Parce que je vais le taper et après, il va vouloir aller au sol. Tout simplement comme tous les autres. Comme les radioskis, ils ont voulu aller au sol, mais sauf qu'il n'y a pas de sol. On va se taper comme deux hommes, parce que le public est venu pour voir la bagarre et voir du sang couler, et c'est ce que je vais leur apporter. Znaczy on ma nadzieję, że Marian dotrzyma słowo jak facet. Jeśli mówi, że będzie stand-up, stójka, no to że będzie stójka. Ale on jest przygotowany na wszystko. No. Zrajewski też, że tak, mówię jak on mówił, lał ich i poszli też, że tak powiem, po nogi, ale lał ich dalej i skończył. I tutaj będzie to samo. On jest gladiatorem tych czasów z Marianem, szanuje Mariana, ale ma nadzieję, że dla Francji będzie krew się lała i będą się, że tak powiem, lać po męsku w stójce. No i tyle. W takim razie zapytam, czy myślisz, że jesteście w stanie dać dzięki temu walkę wieczoru i przykryć main event i zdobyć nie tylko uznanie publiczności, ale także bonus? Donc, si la fight, elle est en stand-up, est-ce que tu penses qu'il y a une possibilité que ce soit la fight de la soirée? Comme ça, tu as un bonus. Et voilà. Ouais, mais déjà les bonus, il faut qu'on revoie les bonus un peu, parce que ça va pas du tout là.
Il faut que les bonus, ils donnent envie d'aller chercher ce bonus parce que le bonus de juste 1000 balles, c'est moyen quand même. Je trouve que c'est très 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 moyen. Il faut que je parle au boss. Il faut que moi et le boss, on ait une belle discussion. Après, pour moi, il peut augmenter. Après, pour les autres, tant pis pour eux. Hein. Mais moi, en tout cas, j'aimerais bien que c'est un peu plus que ça me donne un peu plus de peps pour que j'aille chercher en fait le truc. Je vais toujours chercher la victoire, faire le combat de la soirée en 4 combats. J'ai 2 bonus. Donc je vais chercher tout le temps des bonus pour être le meilleur et un grand champion ici. Pokochał i naprawdę kocha KSW, ale sam powiedział, że na 4 walki dostał 2 bonusy, ale uważa, że i pójdzie zaraz po walce porozmawiać z szefami. Uważa, że 1000 to jest za mało na bonus i jego to nie obchodzi, niech inni fajterzy mają 1000, ale on musi wynegocjować, że jak on będzie miał walki wieczoru, nokauty wieczoru czy poddania, że dla niego będą o wiele większe bonusy. Zdaje się, że XTB je podwoiło, że jest 2000 nie wiem, dolarów albo euro. I od tej, Nie, już wcześniej, od 2 gal chyba. depuis 2 galas, XTB, un des sponsors, c'est plus 1, c'est 2000 maintenant. Mais tu veux plus, non? Toujours plus. Moi je veux toujours Je plus. dis quoi? Je dis quoi? Tu veux 20? Vas-y, on rigole, Non, 20. moi je veux au moins la moitié de ma prime de base. Okej. 2 mówi, że tak naprawdę powinno być połowa jego wynagrodzenia. La moitié parce que, vous voyez, je suis chauve. Il faut que j'aille en Turquie parce que là, la calvitie, elle m'a attaqué. Musi połowę, bo zaczyna gubić włosy i musi do Turcji implanty sobie zrobić. I trochę hajsu brakuje, więc musi bonusy zbierać i no bo już się stary robi, nie? Et tu me laisses un peu pour moi. On y va ensemble. Powiedział, że jeszcze więcej bonusów zbierze i razem pojedziemy, kurde, jest okej, nie? A ty? No. Jeszcze nie. Nie no, bo myślałem, że z nami pojedziesz, bo by śmiesznie, wiesz co chodzi, nie? Chciałem zapytać, Wilson, ciebie jeszcze, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że gdyby jednak Saladin odszedł z KSW, to będziesz jedną z największych gwiazd francuskich, jeżeli chodzi o organizację i to w ciebie będzie inwestowana i promocja, marketing i na ciebie będą zwrócone oczy i polskich, i francuskich fanów, no szczególnie gdyby jutro udało się walkę zwyciężyć. Est-ce que tu te rends compte ou est-ce que tu as pensé déjà ça dans ta tête que si jamais Didine il part à quelque part d'autre, Oui. tu seras une des plus grandes stars du KSW, la plus grande star française du KSW. Qu'est-ce que tu penses de tout cela? Mais je pense que c'est que le début, tout simplement. Parce que quand je vous dis, je vais me répéter, et quand je suis venu ici, je suis venu pour le Graal, pour la ceinture. Pour être numéro en Europe, parce que KSW en Europe, c'est le best de best, c'est les top 1. Donc être couronné champion du KSW, c'est quelque chose déjà de base. Et ça serait déjà un rêve. Je vais avoir une petite anecdote, vite fait. Il y a quelques années, j'ai commencé les MMA et j'ai regardé Saladin. Tu connaissais pas? Je connaissais. Okay. Et je voulais gagner tout le temps. Il est trop fort et tout. Et le KSW, c'est la bombe, c'est le show. Et je veux aller là-bas. Et moi, quand je veux quelque chose, quand je dis que je veux, mais je vais droit au but, comme l'OM. Ouais. Hein. Allez, voilà. Et, là, ils vont pas trop, voilà. ouais. Et j'ai dit à mon entraîneur, j'aimerais trop, et j'ai dit à ma femme aussi, j'aimerais trop aller au KSW, et je vais bosser dur pour ça. Okay. Et j'ai gagné un combat au bout d'1 minute, un KO, celui qui a mis un crochet du gauche, il s'est étalé au sol, celui-là. Et une semaine après, le KSW m'appelle. Wilson, tu vas combattre. Bon, j'ai eu 4 exco, j'ai pas eu de chance, j'ai perdu, mais depuis, voilà, je suis très heureux d'être là et ça sera la maison. Voilà, croyez-moi. Ma fajną historię, bo tam on się zna jakby od początków jego w MMA i Saladina, ale oglądał kiedyś przypadkowo jedną z pierwszych walk Saladina, nie pamięta, i zobaczył całą tą otoczkę KSW, ile ludzi, stadion i tak dalej, przepraszam, arena i tak dalej. I wtedy żona była obok niego i powiedział, będę pracować, ja też będę tam, kochanie, walczyć w tym KSW. No i pracował. Później miał walkę, nie pamięta z kim, nawet nie pamięta gdzie, ale tam w 40 sekundach poszedł lewy sierp i tamten poszedł spać i tydzień później Wojsław Rysiewski zadzwonił do niego i wszedł do KSW. No, pierwsza walka była z Karzeczką, nie poszło po jego myśli, ale od tego czasu się rozkręcił i powiedział, że
swojej żonie przysięgał, że on kiedyś wróci z tym pasem i będzie dumnie nosił pas przez lata w KSW i będzie dumnie robił show i będzie dumnie Batmanem. C'est moi qui a juste dit que tu seras toujours Batman. Exactement. C'est bon, y a pas de Powiedział, souci. że Batman dobrze for you. powiedziałem. Będzie Batmanem z KSW. Na koniec zapytam, Marian powiedział o tym, że nigdy nie został znokautowany, ani na sparingu, ani w walce. Raz Sebastian Rajewski go podłączył i stracił na chwilę świadomość, ale nigdy nie był znokautowany. Czy myślisz, że ty jesteś w stanie to zrobić jutro? Marianne a dit qu'il a jamais été en sparring ou dans aucune de ses fights mis KO mais endormi, tu vois ce que je veux dire. Une fois juste pendant, justement avec Rajewski, Sébastien, celui que tu as mis en 14 secondes, là, Oui, ou oui, 17, oui, oui. bah, il l'a genre, comment tu dis, pendant un moment, tu vois, il était, titubé, il a voilà, fait il ça, était ouais. titubé, il était pas bien, mais il est revenu. Est-ce que tu penses que demain, tu vas le faire dormir? Il va ronfler. Demain, il va perdre. Dans tous les cas, qui dorme pas, qui tape pas, dans tous les cas, je vais gagner ce combat-là, quoi qu'il en soit. Regardez-moi dans les yeux. Moi, je suis sûr de moi. Patrzcie w oczy mu, bo on jutro wygra. Nie będzie obiecować, że znokautuje, on jutro wygra. Okej, no to na końcu muszę zapytać jeszcze, jaki ułożyłbyś gameplan Redowi na walkę z Philem de Vriesem? Si je dois me battre moi contre Phil de Frise. Toi? Ouais. Tu Oui. me fais quoi comme game plan? Écoute, tu viens à Marseille, je te passe une calache et c'est bon. Wpadam do Marsylii, daję mi kałasznikow i strzelam. Voilà, ok. No, szybkie. Mais tu sais, en Croatie aussi, tu sais, là, on a une autre guerre et tout. La mafia en Croatie, ils ont encore... Ou sinon, tu lui dis, tu dis, Phil, t'inquiète, j'ai des tonneaux de bière à la maison. Si tu connais, je te donnerai gratis. Albo po prostu wejść szybko w współpracę z jakimś, wiesz, nie wiem, czy mogę firmy takie tyskie w Polsce, żeby mi dali hektolitry i do Fila i słuchaj, Phil, połóż się, a ja ci do końca życia, masz piwo do końca życia, nie? Nie wiem ile, wiesz, tych, jak się mówi, Kegów. beczek dziennie, nieważne, no są dwa plany, nie? Okej. Merci beaucoup. Dziękuję. Dziękuję. See you tomorrow.